dai quando parte lui? devi filmarlo ti devi mettere qua quando devi filmare lui tu stai filmato? si tu stai filmato? si Dio, beh! Che so' tanto... Che so' tanto! Che so' io dire! Che so' io dire! Che so' io dire! Dio, che cagada! Con la cuarta! Con la cuarta! Con la cuarta la fila! Come se cuantito mi se cuantito! Sì!